Birinci tatar köyüne kirgen vaqtında men ökür-ökür ağladım ki, Qırımda olmağan şeyler bu yerde saqlanıp qalğan. Qırımdaki yaşayış tarzı, evler, evniñ içindeki donatılması, laf etmeleri, qonuşmaları, epsileri Qırımda sanki nasıl ki bu on sekizinci asırnıñ, on doquzıncı asırnıñ soñunda taşlap ketkenler, öyle de o Qırımnı yanlarına alıp, onı em böyle bir evlerinde, eşyalarında ve özleriniñ qalplerinde yaşatmağa tırışqanlar. Halqımız meraq ete, kele, qırımtatarları onaylaylar bunday şeylerni. Yabancılar da bazen meraqtan kele, qırımtatarı neday bola eken dep kele. Dünyanın neresinde olursa olsun, Bulgaristan'da, Türkiye'de, Türkiye'nin farklı köylerinde, Kırım'da kültürümüzün yozlaşmadığını, Bulgaristan'ın bir köyündeki tatar evinin Türkiye'deki tatar eviyle aynı olduğu, Romanya'daki yapılan yemeklerin Kırım'da yapılan yemeklerle aynı olduğunu bize gösteriyor. Bu da bizim için bir kıvanç vesilesi, kültürümüzü kaybetmediğimizi gösteriyor.